Nous partons au point du jour. L'aurore est rose, d'un rose intense. Comment l'exprimer? Je dirais saumonner si cette note était plus brillante. Vraiment, nous manquons de mots pour faire passer devant les yeux toutes les combinaisons des tons. Notre regard, le regard moderne, sait voir la gamme infinie des nuances. Il distingue toutes les unions de couleurs entre elles, toutes les dégradations qu'elles subissent, toutes leurs modifications sous l'influence des voisinages, de la lumière, des ombres, des heures du jour. Et pour dire ces milliers de subtiles colorations, nous avons seulement quelques mots. Les mots simples qu'employaient nos pères afin de raconter les rares émotions de leurs yeux naïfs. Ce que j'ai vu ce matin-là, en quelques minutes, je ne saurais, avec des verbes, des noms et des adjectifs, le faire voir. Nous approchons de la mer, ou plutôt d'un vaste étang qui s'ouvre sur la mer. Avec ma lunette jumelle, j'aperçois dans l'eau des flamants, et je quitte la voiture afin de ramper vers eux entre les broussailles et de les regarder de plus près. J'avance, je les vois mieux. Les uns nagent, d'autres sont debout sur leurs longues échasses. Ce sont des taches blanches et rouges qui flottent, ou bien des fleurs énormes poussées sur une menue tige de pourpre. Des fleurs groupées par centaines, soit sur la berge, soit dans l'eau. On dirait des plates-bandes de lys carminées, d'où sortent comme d'une corolle des têtes d'oiseaux tachées de sang, au bout d'un cou mince et recourbé. J'approche encore, et soudain, la bande la plus proche me voit, ou me flaire, et fuit. Un seul s'enlève d'abord, puis tous partent. C'est vraiment l'envolée prodigieuse d'un jardin, dont toutes les corbeilles, l'une après l'autre, s'élancent au ciel. Et je suis longtemps avec ma jumelle, les nuages roses et blancs qui s'en vont là-bas vers la mer, en laissant traîner derrière eux toutes ces pattes sanglantes, fines comme des branches coupées.